Burma Palik ni nu Pakhat an ka I thi December nu kulen ni a sakai ram then le padon dar sen cho na tlang kama Palik ni do tu khwami mi bu an ka nai amuna nu Pakhat a thi Chinese company wambu ni le padon dar sen cho rian kau na cha pong kam le ram lak chap atim December nu kulen ni jingin khwami som ru khrong ni an do Palik he ani vuai Palik ni methalian ka na khinwin kum som nga amuna thi adang khwami pra tang tum lo an hlem na tia erawdi ni atial khwami mi bu ni chun an leinel kama how rang dir aizalmi company rian 22 an kham na a ve mi Palik pol ni khwami mi bu chu chukain an thol na I ani wa khwami than khat ni lung an che na tu zinga ivel ram ai thoki anwa Palik ni khwami mi bu an ka na do khinwin alua an kheni muna athi tia lo thlo ko three hashtag khwami ni achim khotlang mi pol ni an chimi adang parha tang tum lo ni hliam ma amput anti sakam Palik ni an chimi Palik officer pakhat ni minu pakhat aka I athi Palik panhi tang tum lo ni hliam ma amput tia an chim kan huzar in wambu ni arian kau chin na cha pongkam leiram en ram a thok na I an leya atang mi Palik tam chin chi anum ve te khwami ni an chim hashtag khote le lai kum tlang kam hun chong tu le wambu ren ron tu aveng tu na Palik zathum rang lawan te lo thlau pakhat ni achim company ren ron tu le khotlang mi kal laka e wak na ka chan chana achuak to na ti ri le padong dar sen cho na krian hi wambu le kora kapta Union of Myanmar Economic Holdings ni ikopin an tuan mi asi kum thong ni lo kum hlain hi November Palik ni da shriam nam konin lungtin lo nak lang ter tu mi bu le phungki an rakka hnai ting sing chawza amwa rak phau